Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, teman-teman, jangan lupa nonton dakwah terbaru Teungku Abdul Wahid. Jangan lupa disimak, like, komen, subscribe. Identitas, ya kan? Identitas itu kan pengenalan. Tapeuturi droe, ya kan? Barokon meunyoe tajak u Cot Keueung lam darurat militer, mandum ureuëng yo teungku. Tanyong pat tinggai. Cot, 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 Cot. Tabalek-balek keudroe teuh. Han tajeuet peugah Cot Keueung, tatakot bibi keueung teuh tajak. Ha kan? Meunyoe ipereksa bak KTP, syam, mana kamu tinggal? Cot Keueung, bai pereksa, hana KTP, ka kon Cot Keueung, pam, itampa. Aneuk pengenalan identitas. Geutanyoe tawoe bak Allah na identitas. Sidroe ureuëng watée maté geupeusok pakaian ija gapan putéh nyoe. Daerah nyoe kiban? Saban putéh. Meusi bék tapeugét putéh hanjeuet. Tapeugét ija gapan ijo, kan jeuet cit kan? Jeuet. Tapi meunyoe ijo teungku cit ka hana meuoh laju. Tingkat maté sidroe ureuëng pakai ija gapan ijo, maté geuh nyan hana jeulaih jeuet keu poncong. Poncong ijo, ya teuh. Pakon geutanyoe ya keu poncong? Karena poncong nyan putéh. Ya kan? Meunyoe putéh cit ka ya teuh. Tapi meunyoe ijo teungku jeuet keu poncong, ibeudôh poncong, igrôp-grôp lam gampông sidroe tayo. Ikhém ureuëng sakét pruet. Di poncong pih hék igrôp-grôp ikheun tawoe lam kubu teuh éh na cit. Han. Meunyoe meunan sidroe ureuëng geuwoe bak Allah Taala pakaian putéh, maka hinoe geubeudôh geujak u tanoh suci, di tanoh suci nyan bandum sôk pakaian putéh, itu identitas. Watée maté sidroe ureuëng geuikat taloe limong krek, ka nyo? Nyo. Sidroe ureuëng watée maté geuikat taloe limong krek, bak ulée, bak badan lhée krek, bak gaki sikrek. Limong krek taloe, walau watée lôb lam kubu dudoe geuplôh lom taloe nyan. Geuplôh lé geuikat, geuplôh, tapi taloe-taloe nyan tinggai. Keupeue geuikat taloe limong krek? Keutanda geupeugah bak malaikat, "Hai malaikat," geupeugah lé Teungku Imum, "Hai malaikat, manyét nyang lôn kirém bak droeneuh nyoe ureuëng Islam." Keutanda ureuëng Islam na seumayang siuroe simalam limong boh watée. Tanda na seumayang limong boh watée, lôn ikat taloe limong krek. Geujaweueb lé sidroe ureuëng, "Teungku, na ureuëng gampông nyoe dua goe geuseumayang, Maghrib ngon Isya tok, pakri Teungku dua krek ikat." Ikat ulée, ikat gaki. Geuseuôt lom, "Teungku, nyang pat ureuëng bak sagoe dayah Teungku meusigoe hana geuseumayang, pakri Teungku ka keuh hana payah ikat, lipat keu timphan, culok ju dalam." Keupeue tiak peungeut-peungeut malaikat? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka? Meunyoe meunan nyoe identitas. Nyang keujeuet meunyoe bak lôn neupeugah nyang paih KTP cit tapeureugam bak jaroe manyét. Bak tapeureugam bak jaroe manyét, watée geutanyong lam kubu, "Man rabbuka?" Bék tajaweueb-jaweueb, "Man rabbuka?" Tanyong malaikat, tapeuleumah ju KTP, Islam. Identitas. Meunyoe meunan nikmat that geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Alheuh nyan nikmat lom, nikmat iman, nikmat Islam, juga nikmat-nikmat nyang laén nyang geubri lé Allah nyang han ék takira. Dilikot dibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan kepada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid atau ulama-ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, serta ulama-ulama yang muktabar. Yang mulia dan yang terhormat, kata-kata ikraman wa ta'ziman kepada Abu di dayah geutanyoe nyang na lam gampông geutanyoe beserta keluarga, juga kepada seluruh dewan-dewan guru yang membantu beliau, dan kepada seluruh santriwan dan santriwatinya. Yang mulia dan yang terhormat gurée-gurée yang lain sebagai pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée-balée beuet nyang ka berhadir bak teumpat nyoe atau nyang hana berhadir, yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik gampông nyoe beserta perangkat desa, yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik beserta imum-imum rawatib, yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh unsur Muspika dan unsur KPA, yang mulia dan yang terhormat panitia dakwah, yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir, istimewa pula kepada Teungku protokol yang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang berbahagia, meusapat-sapat geutanyoe malam nyoe dalam rangka taperingati mantong dalam suasana Maulid Nabi lagée ka meutuléh nyan pat. Jadi geutanyoe malam nyoe mantong taperingati Maulud. Di Aceh Pidie, di Pidie blah raknan Seulawah, geupeugah lé ureuëng Pidie nyoe meunyoe di Pidie hana lé Maulud. Jadi ureuëng Pidie Maulud geupeugah 100 uroe. Nyoe keunan ureuëng Pidie lam kawan kan? Nah, hanjeuet hana ureuëng Pidie pat nyang hana, u Cina tajak pih na. Ha, kan? Ureuëng Pidie teumasok masyarakat terbesar di dunia. Ho-ho nyang tajak na ureuëng Pidie. Di Pidie Teungku nyoe, meunyoe di Pidie nyoe hana lé Maulud. Ureuëng Pidie geupeugah Maulud 100 uroe. I geutanyoe meunoe tadong. Hai meunyoe nyoe hana salah cit, tapi tanyoe hana tadeupat pat dasar nyan. I tanyoe tadong rak buleuen. Buleuen Maulud Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Jadi meunyoe tahapai nyoe kan meunyoe 30 uroe sibuleuen sama dengan kan 4 buleuen. Jadi meunyoe 30 uroe sibuleuen, 3 kali 4, 12. Berarti meunyoe 12, 120 uroe Maulud. Tapi ureuëng Pidie geupeugah 100, nyoe 20 uroe teuk nyoe ho tapuwoe. Sedangkan Rajab galai tamong, nyoe ka galai tamong Rajab. Nyoe Jumadil Akhir. Nyoe 20 uroe nyang terakhir nyoe ho tapuwoe, peue masa transisi. Hana tuho puwoe nyoe. Jadi meunyoe bak lôn neutanyong, meunoe lôn jaweueb. Geutanyoe watée nyoe Teungku lagée ureuëng seumayang. Ureuëng seumayang, meunyoe galom itamong watée asa kan leuho sabe-sabe. Meusi itamong asa poh 4, berarti siteungoh 4 mantong nyan, sigalom poh 4 ka keu leuho sabe-sabe. Meunyoe galom meugreb, ka keu asa sabe-sabe. Meunyoe galom isya, ka keu meugreb. Meunyoe galom suboh, isya sabe-sabe. Tapi saboh teuk bék tatamah, meunyoe galom leuho, suboh sabe-sabe nyan nyang bék. Bék sampai tanyoe poh siteungoh 1 mantong suboh, Allahumma hdini fiman hadait. Nah, meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tadong silapeh teuk. Andai kata malam nyoe meusi tapeugah kon Maulud, tapeugah cerita lahé Nabi. Cerita lahé Nabi lôn tuan rasa hana meucéh buleuen Maulud tapeugah cerita. Meusi tacerita lam puasa kon jeuet cit. Peue salah teuma? Nyang hanjeuet lam puasa takhanduri uroe hana soe pajoh. Meunyoe malam peue masalah? Meunyoe meunan Teungku, tapeugah keu cerita Nabi, asai tapeugah cerita Nabi, taeu lé sidroe ulama di dalam kitab I'anatut Talibin, lam kitab I'anah teuk woe u dayah kalon beuh. Jilid-jilid keudroe hana peugah lumbôi. Ngak neuseutôt. Geupeugah lé sidroe ulama nan gobnyan Sarasukti, "Man qasada maudhi'an yaqra'u fihi maulidin Nabi, faqad qasada raudhah min riyadil jannah." Soe mantong nyang ikasat bak saboh teumpat, iniet lam até jak bak saboh teumpat. Bak teumpat nyan, yaqra'u fihi maulidin Nabi, ibaca cerita Nabi, faqad qasada raudhah min riyadil jannah, sungguh ureuëng nyan ka geujak bak keubon syuru. Nyan, nyoe ka hana cerita keu Maulud, ya. Hana peugah cerita khanduri, tajak bak saboh teumpat, na ureuëng peugah cerita Nabi, geutanyoe ka rôh lam keubon syeuruga. Meunyoe meunan malam nyoe tapeugah cerita, lôn tuan tukang cerita, droeneuh jak, geutanyoe ka na lam keubon syeuruga. Nyan keuleubihan. Boka. Meunyoe taeu uroe nyoe, nyoe cerita Nabi Muhammad nyoe cit sabe-sabe payah tapeugah cerita, payah tapeugah bak ureuëng. Pakon payah tapeugah? Aci neu. Di Aceh jameun dua boh aliran sagai, ban dua boh aliran nyoe hana damé geutanyoe. Hana damé aliran nyoe. Nyang peurtama aliran di Aceh jameun nyoe diakui lé peumeurintah, tapi geutanyoe teutap tagleng gaki ata droe teuh. Nyang peurtama Ahlu Sunnah wal Jamaah. Nyang keudua di Aceh Muhammadiyah. Na awak Muhammadiyah lam kawan? Ha, sang lôn tuan rasa hana, sabab Muhammadiyah jih hanjeuet khanduri mulod. Ha, di geutanyoe Ahli Sunnah wal Jamaah takhanduri mulod, di Muhammadiyah hanjeuet khanduri mulod. Nyan Muhammadiyah, gohlom Muhammad Taib. Le Muhammad laén di Aceh, Muhammad Husein, Muhammad Yakub. Tatakot na Muhammad, jangankan mulod, bubu hanjeuet pajoh, payah pajoh ék mandum. Geutha gawat ka. Itanyoe ék tingkat nyan mantong Muhammadiyah, teungku. Muhammadiyah. Awaknyan sineuk ban tajak jameun, tabeudôh tacok honda, tabeurangkat, tajak, ta-eu rumoh sikula saboh ituléh SMP Muhammadiyah. Ya kan? Tajak lom meureumpok SMA Muhammadiyah. Atau meureumpok saboh meuseujid ituléh bak meuseujid, Masjid Muhammadiyah. Sampai uroe nyoe na nyan. Muhammadiyah ituléh, geutanyoe Ahli Sunnah wal Jamaah hana tatuléh. Na tuléh. Itanyoe na tom neu-eu rumoh sikula meutuléh SD Ahli Sunnah wal Jamaah. Na? Hana. Masjid Ahli Sunnah wal Jamaah. Na? Aci jak bak dayah tanyoe, nyoe pat dayah hai sampéng atau lam ateueh, ci neu-eu tulésan, na meutuléh Dayah Darul Mu'arif Ahli Sunnah wal Jamaah. Na? Hana. Nyang keujeuet meunyoe bak lôn, teungku, ukeue payah tuléh. Meuseujid-meuseujid payah tuléh Masjid Ahli Sunnah wal Jamaah, peue meusinan meuseujid Darul Falah macam dum tuléh ju. Darul Falah Ahli Sunnah wal Jamaah. Pesantren-pesantren payah tuléh nyan. Meunyoe hana tatuléh, uroe nyoe di Aceh, teungku, aliran hana meukeuteupeue pih ka. LDII na di Aceh, Syiah na di Aceh, Wahabi na di Aceh, Gafatar na di Aceh, Ahmadiyah, aliran Ahmad Musaddeq, keunan? Ahmadiyah. Ahmadiyah nyoe imeunabi keu Ahmad Musaddeq. Ahmad Musaddeq nyang ka idrop uroe nyan di Jawa, keunan? Mengaku droe sebagai nabi, ka idrop di Kapolres. Di Kapolres pih hana jiteupeue di Jawa, nabi-nabi idrop. Nyan Ahmad Musaddeq nyan cukôp brôk hi ureuëng, oh, meukeureupeue meunan ureuëng ka tuha. Padahai dalam cerita, ubena nabi-nabi nyan lagak-lagak ureuëng. Mandum nabi hana nyang hana gét. Nabi tari-tari makhluk pilihan geupeugah lé Allah. Ahmad Musaddeq nyan cukôp brôk hi. Ahmad Musaddeq nyan, teungku, nyan lôn peugah Ahmad Musaddeq, nyang peugah droe nabi nyang di Jawa nyan. Nyan Ahmad Musaddeq nyan meunyoe idong ngon lôn 10 goe ganteng lôn. Nyo. Hai meunoe lôn peugah, lôn hana ganteng, bèk salah. Lôn hana ganteng, tapi lôn ngon jih seumpat ganteng lôn, berarti brôk that jih, nyang meunan lôn peugah. Nyan. Jadi di Aceh na ureuëng nyang beraliran deungon nyan. Ahmadiyah, Muhammadiyah, Gafatar, Wahabi, Syiah, LDII, hana ka teupeu-teupeu aliran uroe nyoe di Aceh. Nah, cuman meunoe hana that berkembang lom. Tapi bak saboh teumpat ka berkembang. Meunyoe daerah-daerah Meulaboh keudeh, daerah Meulaboh, daerah-daerah Beutong keudeh, na aliran lom nyang model jak u haji u daerah peue keunan di Beutong, daerah hana teupeue nan. Pokok jih asai ka jak keunan bak teumpat nyan, nyan ka ikira jak u Tanoh Suci. Ka ikira jak u haji, awaknyan keunan Tanoh Suci. Padahai dak meudeh, hai tem jak u Tanoh Suci jih, jak u Tanoh Mirah mantong. Peubuet keunan, lheueh peulutueng ikheun, peulutueng. Nyan haji awaknyan. Nyan macam aliran ka. Meunyoe meunan di Aceh payah tuléh. Payah tuléh ukeue supaya bèk icok lé gob. Aci neu-eu ka mulai icok lé gob. Masjid Banda Aceh. Nyan, masjid ayong royong. Masjid kebanggaan ureuëng Aceh ka seumpat icok lé gob ureuëng nyang kon. Khutubah uroe nyan hana payah ulang lé, seumayang taraweh inan ka mulai 8, lheueh seumayang hana lé meudoa, meumada ngon pidato-pidato sagai 12 minét, dong inan peugah nyang dua krek, ka jeuet meunan laju. Nyan, uroe nyan beudôh geutanyoe ureuëng dayah ramé-ramé, jak lakée teuh pulang. Jak lakée pulang. Meunyoe bak lôn nyan lakée pulang uroe nyan pih nyan meunyoe malée teuh. Pakon malée, ata droe talakée bak gob. Ijih nyang talakée ata gob. Ata gob talakée, dah boh limeng dua boh nyan ka ata gob. Neubi boh kuyun dua boh nyan ata gob. Ata droe teuh kan talakée, Teungku. Ureuëng duek di dalam meunyoe hana paih lé, meusti hana paih tayue teubiet. Hai tem teubiet, tasilak i luweue tatrom i. Putéh lakée-lakée ata droe teuh. Tapeugah nyoe meuseujid, meuseujid kamoe nyoe. Meunyoe hana ka patéh lagée ulama dayah peugah kaya lét ma keuh. Meunan ju. Geutanyoe kon uroe nyan. Sehingga uroe nyan yue teken bak gubernur, hana gubernur teken lé Mualem. Watée teken lôn kalon peuleumah bak-bak koran, bak-bak HP, cok Mualem tingku-tingku peuduek ateueh bahu gulam-gulam. Pahlawan Aswaja. Pane pahlawan ata droe keudroe tacok. Ijih pahlawan ata gob, gereja-gereja di Aceh tayue tôb, nyan barô pahlawan. Meunyoe peukira nyan pahlawan, leubeh pahlawan ureuëng nyoe awak dayah. Nyoe mandum pahlawan awak nyan teuka peutheun agama. Mualem teken, teken, meunyoe teken mantong kée jeuet ku. Peutheun agama jeuet. Peutheun agama uroe nyoe, meurunoe agama, peurunoe agama, keu ureuëng bék tamong aliran sesat. Nyan barô pahlawan. Lagée makna mualem uroe nyoe. Mualem orang yang mengajarkan, burung peurunoe laén. I kamoe awak dayah nyoe rata peurunoe aneuk miet. Nyan keu mualem sampoe nuhat. Ilôn ka hék, ubeudatoe karab kupiôh tadi. Hana keu mualem pih. I kamoe kon nyan peureulée sabab. I kamoe dah hana ikheun jeuet. Nyang ikheun pahlawan tanpa tanda jasa, nyan keu ureuëng dayah. Hana jasa teupeu. Peue ata nyang ka ibi lé peumeurintah keu geutanyoe ureuëng dayah uroe nyoe. Barô ibi Teungku nyang keu ukeue, ukeue asai ka nak piléh-piléh, ya ibi nyang kalender jak tipék-tipék lam. Keu kamoe ureuëng beuet peue ata ka ibi. Lôn tuan 20 thon leubeh, karé 25 thon lôn jak ceuramah-ceuramah. Sigoe ngon Teungku Yusri Putéh nyang saboh leting lôn tuan jak ceuramah sampoe nuhat. Peue ata ka ibi, hana teupeu pih. Nyang keu pahlawan tanpa tanda jasa. Kamoe uroe nyoe pendakwah di Aceh, pendakwah top. Nyan top nyan kon terkenal, top, TOP. Nyan TOP, nyan top. Berarti, pendakwah top tanpa ongkos pigi kamoe, ya, meunan. Hana ijok ongkos, jak cit kamoe. Itelepon lé ureuëng, "Teungku, kamoe preh di Banda Aceh, beudôh kamoe mita péng, jak keudroe meunan kamoe." Nyan, top, tanpa ongkos pigi kamoe. Hana ijok seudeukah pih jeuet kamoe. Ha, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, meunyoe meunan ci neueu payah tapeugah lom keu ceurita lahé Nabi uroe nyoe. Nyoe tatakot ukeue han itong lé Teungku nyoe ceurita maulud, maulud han itong lé. Uroe nyoe bacut-bacut ureuëng ka han itong agama. Ci neueu saboh contoh nyang paleng toe. Meunyoe meuseujid ka icok lé gob, ureuëng lam meuseujid karab abéh icok lé gob uroe nyoe. Ureuëng lam meuseujid, ci neueu maka uroe nyoe taseumayang suboh, seumayang isya, seumayang maghrib, padum droe ureuëng lam meuseujid. Nyang keu laén ka abéh icok lé gob. Jadi icok nyan meunoe Teungku, lagée aneuëk tanyoe uroe nyoe, bu tabi bajée tabloe, tapi i dalam ulée jih memori gob that. Lagée tanyoe na HP Teungku. Tanyoe na HP, memori-memori gob, teuh tapudeb meuheuet lagu droe, teuh lagu gob ipeutah. Memori gob, ho-ho nyang taeu memori gob. Taneueu foto droe, teuh foto gob i dalam. Aneuëk geutanyoe uroe nyoe lagée nyan Teungku, ulée jih ka ipasang memori gob. Ci neueu satu contoh lôn peugah memori gob. Ureuëng Aceh jameun geuseugot ôk ureuëng agam, meuprinsip, dari uneuen geusebeng wie, atau dari wie geuplah uneuen, geusebeng meunoe, geusebeng ôk kan? Nyan ureuëng agam. Meunyoe ureuëng inong supaya bék saban ngon ureuëng agam, geuplah teungoh. Nyan ureuëng Aceh jameun, jadi bék saban ureuëng inong ngon ureuëng agam. Uroe nyoe watée rayeuk aneuëk geutanyoe iseugot ôk ci neueu, uneuen kon, wie kon, iplah teungoh kon, ipeudong laén bak teungoh, teupo aliran. Kaya? Jameun ayah geutanyoe geuseugot ôk dari keue keudeh u likot. Aneuëk geutanyoe uroe nyoe dari likot u keue iseugot. Aneuëk ka memori laén. Artinya memori gob ka itamong dalam. Maka han itueng lé lagée jameun. Nyang tatakotkan ukeue mulod-mulod han itueng cit. Jameun ureuëng nyang na dicet keueung lakée meuáh. Yoh galom maju cet keueung nyoe, Teungku, yoh galom maju mantong uteuen raya jinoe. Ureuëng Aceh jameun galom maju Teungku nyan. Padahai kan Banda Aceh nyoe galom hebat watée nyan. Tapi han geujeuet jak Teungku, meuéh ulée karéng han geujeuet jak meunyoe i luweue meutampai. I luweue meutampai ho geujak u blang. I luweue nyang meutampai-tampai ho geujak u krueng. I luweue meutampai nyan ho geujak u glé. U kota han geujeuet jak ngon siluweue meutampai. Uroe nyoe Teungku ibeudôh ijak u keudè, i luweue meutampai bloe. Isok siluweue meutampai ban saboh nyan ijak. Nyan. Menandakan hai tueng lé Teungku. Ayah jih nyan malée jameun, tapi jih uroe nyoe hana lé malée. Maka nyoe keu tanda bahwa memori gob ka ilop lam ulée tanyoe. Aci neupeubeuet middle bacut. Oh, nyan efek jih neupeubeuet, efek. Satu. Ya. Ambek pedih tak tu, tulông hana bah. Bukan. Meunyoe meunan payah tacerita lom lahé Nabi. Ci neueu cerita keu lahé Nabi. Nyoe malam nyoe keu soe lôn cerita nan tu soe? Tapeugah cerita lahé Nabi malam nyoe keu ureuëng nyang tem khanduri mulod, nyang han tem hana peugah. Seubab ureuëng hana tem Teungku adak takheun hadih, takheun ayat, teutang patéh nyan. Meusti takheun ayat, takheun hadih, dia mantong. Sebenarnya lagée ureuëng tanyong uroe nyoe, geutanyong uroe nyoe meunoe geutanyong, "Teungku, na ayat Teungku nyang geupeurintah khanduri mulod, na hadih khanduri mulod Teungku?" Nyan geutanyong. Meunyoe uroe nyoe lôn tuan rasa mantong tatanyong nyan masalah, ukok pungo ureuëng tanyong. Hai. Inoe bak dayah nyoe na khanduri mulod peue hana? Khanduri. Di Ulée Titi, di Lam Ateuk, nyan mandum ulama, Abu Meukah, Abu Madinah, Abu Ulée Titi, Abu Lam Ateuk kan, inoe Banda Aceh. Meunyoe tapeuék keudeh Abon Teulimum, keudeh Abon Teulimum, Walid Asanon Samalanga, teuta, nyan ubena nyan ulama-ulama nyang ka taakui lé ureuëng Aceh. Ka geuakui nyan sebagai ulama. Ubena ulama nyan geukhanduri mulod. Na payah tanyong ayat lom. Meunyoe mantong tanyong ayat, ukok pungo ureuëng. Nyang keu nyan ayat hai, nyang keu nyan hadis. Abu nyoe pat nyang keu hadis. Abu di Lam Ateuk nyan hadis Nabi nyan. Abu Ulée Titi, peue nyang geupeugah lé ureuëng nyan Nabi neukheun. Geuyue ikot ulama. Al ulama'u warasatul anbiya. Ulama nyan waréh Nabi nyan, saudara Nabi meunyoe takheun nyoe. Meunyoe meunan peue nyang geupeubuet lé ulama, tapeubuet lé geuta. Hana payah lé hadih-hadih nyan. Tanyoe teutajak bak khanduri gob kan, bék tatanyong gob teumagun. Bék watée trok bak khanduri gob tanyong nyoe, si kaméng nyoe na neuboh campli, na neuboh bawang, na neuboh lada, keupeue tanyong nyan? Tugaih geutanyoe hah babah uet. Eh, Daud, Daud, hai Daud, pigi kejar mamakmu sana. Tajak lét ma teukeudi. Ka lheueh gob tagun, bék lé tajak tanyong peue-peue neuboh di dalam. Ureuëng tagun ahli that ka. Bak nyang kureueng BO, kureueng sira, dan lakée sira mantong, bék tanyong lé kiban cara tagun. Meunyoe meunan ka lheueh geutagun lé ulama, nyoe peue nyang tapeulaku uroe nyoe, khanduri mulod, Isra Mi'raj, taraweh la 20, nyan khutubah nyan payah ulang, nyan ka lheueh geutagun lé ulama tinggai uet-uet. Ha, tangot jak lét ku teuh. Bék lé jak dawa nyan. Neu lôn peugah saboh cuntoh. Saboh cuntoh sidroe ureuëng geutanyong, "Teungku, meusi nyoe lôn peugah saboh dialog, acin deungoe droeneuh, mudah-mudahan jeuet keu iéleumé teuh." Sidroe ureuëng geutanyong, "Teungku, na ayat Quran nyang geupeurintah khanduri mulod?" Meusi geutanyong bak lôn, nyan lôn jaweueb, "Hana." "Hana ayat, Teungku?" "Hana." "Meunyoe hana ayat Quran, na hadis Nabi nyang geupeurintah khanduri mulod?" "Hana cit." "Meunyoe hana, keupeue cit takhanduri, Teungku?" Ah, meunyoe nyan neutanyong, lôn jaweueb, nyoe lôn tanyong ilôn. "Na ayat Quran nyang geutham khanduri mulod?" Ci kheun saboh. Soe nyang jeuet ci ék keunoe sigoe buka Quran leumboi padum nyang geutham khanduri mulod. Lôn tanyong lom, na hadis Nabi nyang geutham khanduri mulod? Hana. Meunyoe meunan, geuyue pih tan, geutham pih han, peubuet laju. Geusoe lé ureuëng hanjeuet tapeubuet Teungku, hana lam Quran. Hai geutam pih hana. Meunyoe beuna mandum lam Quran, lam hadis Teungku beuna mandum, cukôp jai desya geutanyoe. Cukôp le desya geutanyoe uroe nyoe peue nyang tapeubuet hana lam Quran, hana lam hadis. Satu contoh, hai, jak u blang, na ayat Quran geupeurintah jak u blang? Na tom neuteumeung ayat Quran nyang geupeugah meunoe, "Pergilah kamu ke sawah, jangan lupa muu dan tak ateueng." Nah, meunyoe meunan ureuëng di Aceh mandum geujak u blang, mandum lam nuraka, peuki. Nyang ma-ma ureuëng peugah nyan lam nuraka. Nyan nyang peugah hanjeuet khauri mulod. Hai, keunoe neu-eu, nyoe peue-peue nyang na ureuëng malam nyoe mandum jeuet keu contoh. Hai, nyoe pat bak ikeue lôn na boh u saboh. Na ayat Quran nyang geupeurintah geuyue ék u? Hadis Nabi nyang geupeurintah geuyue ék u na? Hana, meunyoe meunan geuyue pitan geutam pih han. Seulama buet nyang tapeubuet nyoe hana menyalahi deungon akhirat, silakan. Pakai HP nyang hana lam Quran. Pakailah HP Nokia. Dalam hadis geupeugah lom, "Jangan pakai Nokia, pakai Samsung saja karena ada Androidnya." Hana. Iji seulama tidak mengganggu akhirat, leubeh-leubeh buet nyan meunyoe bermanfaat u akhirat, silakan. Satu contoh. Satu contoh bermanfaat u akhirat. Keunoe neu-eu. Ureuëng ék u nyoe, nyang ureuëng ék u malam nyoe nyang geupot u nyoe, tatanyong bak ureuëng nyan watée geuék bunoe, "Keupeue neuék u?" Na geujaweueb, "Lôn jak mita sinyal HP cong bak u." Hana kan? Ban tatanyong bak gobnyan, "Keupeue neuék u?" "Keuneuk pot u muda." "Keupeue u muda?" "Keu teungku dakwah." "Keupeue teungku dakwah?" "Ngat mangat iteubiet su geuh, ngat bék paro su geuh, ngat ék geudakwah." Lôn tanyong, dakwah nyoe na manfaat u akhirat? Manfaat. Meunyoe meunan hana desya ureuëng ék u. Meunyoe meunan walau hana bak ayat, hana bak hadis, silakan ék u dan silakan jieb ie u nyan. Hai nyan contoh. Ya, ni. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, jak u blang na manfaat u akhirat? Manfaat. Pakon manfaat u akhirat? Ngon tajak u blang na padé, na padé, na breueh, na breueh, na bu, tapajoh bu, sehat badan, teuga tuboh teuh ék taibadat. Meunyoe meunan jak u blang nyoe wasail ibadat. Meunyoe kheun ureuëng beuet, atau saboh jalan nyang menunjang atau mendukung keu ibadat, silakan jak u blang. Geutanyong lé sidroe ureuëng, jak u laôt na manfaat u akhirat? Jak u laôt nyan peureulée nangkot, tée nangkot ék tapajoh bu, tapajoh bu juga teuga tuboh ék ibadat. Silakan jak u laôt, walau hana hadis, hana ayat. Geutanyong lé ureuëng, peugét jalan na manfaat u akhirat? Ngon gét jalan mudah silaturahmi, ngon gét jalan mudah tajak sambong silaturahmi, tajak dan sebagainya, tajak u meuseujid, tajak u dayah. Meunyoe meunan peugét jalan nyan manfaat u, nya meunan cara peugét. Seuôt lé ureuëng meunyoe lagée nyan dukung mandum manfaat u akhirat. Ukon. Na cit nyang hana manfaat u akhirat, nyan barô desya. Contoh, meu'en bola na manfaat u akhirat? Hana. Nyan meu'en bola hana manfaat u akhirat. Maka bak bola ipeugét piala dunia, hantom ipeugét piala akhirat. Meu'en bola meunyoe bak lôn neutanyong desya rayeuk. Nyoe teungoh lawét nyoe teungoh sibok keu bola ureuëng. Nyang keu maksiat luar biasa ureuëng nyoe. Aci neu-eu desya ureuëng meu'en bola. Meunyoe lôn atô teungku nyoe simalam beungoh han teumeung peugah keu mulod. Desya ureuëng meu'en bola nyang peurtama sôk siluweue puntông, buka aurat, buka aurat desya rayeuk, kon desya ubeuet, neutanyong pat dayah. Meunyoe meunan ureuëng meu'en bola sôk siluweue puntông, na tom neu-eu ureuëng meu'en bola sôk jakrong. Awak dayah meu'en. Awak dayah nyan kon meu'en beujih, meu'en keu gura-gura nyan. Ngon jakrong meu'en. Tapi nyang meu'en biet-biet kon sôk siluweue puntông. Maka uroe nyoe peumeurintah ipeugét stadion, watée ipeugét stadion, ibeudôh ureuëng ijak keunan jibuka aurat mandum, nyan desya rayeuk peumeurintah. Ureuëng nyang bantu-bantu peugét stadion desya rayeuk. Sebab umumnya bak meu'en bola buka aurat. Alèh nyan meu'en bola nyan tinggai ibadat. Ureueng meu'en bola nyan hana seumayang. Imeu'en bola uroe nyoe meusti dua boh klub meu'en. Mulai poh 3, mulai siteungoh 7 piôh. Pajan seumayang asa. Hana, hantom tadeungoe sebab lam lapangan bola, meunan trok watèe asa, yue prip lé juri. Prip! Kepada seluruh para pemain, waktu asa ka itamong, mari taseumayang jamaah bersama-sama. Hana. Meunyoe meunan jih hana seumayang. Gara-gara jih hana seumayang, meutamon ureueng keunan jak mandum hana seumayang, sama deungon jih jahé murakkab. Artinya jahé droe pakat gob. Nyoe ubena ureueng jak nonton dosa mandum. Ureueng meu'en dosa. Nyang leubeh rayeuk panitia dosa. Nyang panitia bola meuék gangke dosa. Meunyoe meunan malam nyoe, Teungku, mandum meurumpok pahala. Nyang peurtama, pahala panitia peugöt dakwah. Nyang keudua, ureueng bantu dakwah. Alèh nyan ureueng peugöt-peugöt nyoe, ureueng jak bak dakwah. Nyoe mandum meurumpok pahala, trok bak ureueng parkir malam nyoe meurumpok pahala. Nyan dakwah. Di dakwah dua macam. Dakwah kepada buet göt, dakwah kepada buet brok. Meunyoe meunan, meu'en bola, dakwah bak buet brok. Nyang keujeuet mandum meurumpok dosa. Nyan trok bak ureueng parkir nyang jak jaga Honda nyang bak meu'en bola, dosa. Pakon? Jak jaga ata ureueng bak maksiet. Ridha kepada maksiet, maksiet jih. Alèh nyan judi paleng rayeuk meu'en bola. Nyan asai ka meu'en bola, Teungku, meutaroh, leubeh-leubeh meu'en bak TV, nyan padahai meutameu'en dan nyoe. Tapi uroe nyoe malam meutamon ureueng bak TV. Duek nonton nyang kaya-kaya meutaroh sineuk aneuk kunci moto. Oh, gasien bacut, sineuk aneuk kunci Honda. Na nyang gasien lom, sineuk aneuk kunci tangen, aneuk kunci gari. Na nyang gasien lom, aneuk kunci mantong hana boh, ilèe teupo aneuk kunci geucok. Nyan bang geudong siap geudong, geutumpang geuieng geutanyong, soe meu'en malam nyoe? Barca lawan Madrid, bereh, bereh, bereh. Nyang meunyoe na aneuk miet geukheun, "Pinah kah, ya?" Neuk duek peusimban sigoe. Nyang meunyoe meu'en bola teungoh malam, na nyang geupeugah bak peurumoh geuh nyoe poh 2 tapeugah lôn. Tanyong lé peurumoh, "Keupeue keuneuk nonton bola terakhir malam nyoe?" Lôn tanyong bak droeneuh nyang ka trok malam nyoe ureueng inong. "Hai, na tom peureunah geupeugah lé lakoe nyoe ubé nyang ka trok malam nyoe? Na tom peureunah geukheun lé lakoe poh teungoh 3 tapeugah lôn malam nyoe keuneuk seumayang tahajud?" Nah, pat takeuwab. Nyan, bak tahajud hantom peureunah geuamanah bak peurumoh geuh, tapi meu'en bola na nyang geuamanah. Tapeugah ku poh-poh 2 keuneuk eu bola malam nyoe. Ladôm awai ju geujak bak keudè, bèk teungeut i rumoh. Peureulèe that, dan that lagèe preh Lailatul Qadar. Nyan kalon, nyang keudong laju siap, bang geu-eu soe meu'en. Oh, Madrid, Madrid bereh. Geutanyong lom, na meu'en apa do lom? Jadi Cristiano Ronaldo na istilah bak ureueng Aceh, apa do. Jadi watèe geukheun apa do, sang-sang ka do yah geuh. Bangga geuh ngon Cristiano Ronaldo. Leubeh-leubeh na aneuk Aceh saboh geuh nyoe. Sajan Cristiano Ronaldo ka na aneuk Banda Aceh nyoe. Ah, i Martunih kan? I Martunih sajan Cristiano Ronaldo. Nyan bangga ureueng Aceh. Nyan meunyoe iwoe Martunih keunoe, oh, manggu. Nyan sang rata lapangan ijak, oh, ma rata ureueng jak foto ngon i Martunih. Aneuk keumuen Cristiano Ronaldo. Ah, padahai ureueng Aceh hantom geuseumiké meunoe. Aci neuduek neuseumiké meunoe. Hai, jinoe si Martunih sajan Cristiano Ronaldo. Lôn tanyong, i Cristiano Ronaldo na tom ijak bak Samadiyah? Nah, i Cristiano Ronaldo na tom ijak u dayah malam? Na tom ijak u meuseujid? Meunyoe meunan ho ijak? Teuntèe jih Kristian, jih Kristen, teuntèe ijak bak gereja. Meunyoe meunan ci neuseumiké sigoe, Martunih padum goe ka iba u gereja. Nyan ukeue Teungku memori si Martunih ka ipasang memori gob. Nyoe lagèe talôn peugah bunoe. Nyoe meusi, nyoe bayangan geutanyoe. Andai kata uroe nyoe si Martunih ka ididik ideh ka jeuet keu Kristen. Ka ipeutamong gereja ka macam dum. Ukeue ipuwoe si Martunih u Banda Aceh. Watèe iwoe Martunih keu jak meu'en bola lé phon kareuna ka carông. Ah, ukeue ikirém péng lé Cristiano Ronaldo keunoe u Aceh, iyue peugöt gereja di Aceh. Untuk peudong gereja di Aceh, paki. Geuseuôt lé ureueng Aceh nyang na jih bacut lam kawan. Ikém nyan peudong gereja nyang ngon parang nyoe kutai, ék punggong neuh. Meunyoe ipeugah gereja kutrom bak jumoh, ikon ku kon. Uroe nyoe tapeugah jeuet barang kapeue ngon péng talo ureuëng Aceh. Jameun kon talo ureuëng Aceh ngon péng. Belanda jameun watée iba meuriam deungoe itimbak ureuëng Aceh, bum, itiek aneuëk bom, geuplueng ureuëng Aceh lam peureudée trieng. Maka cukôp hék iseutôt ureuëng Aceh. Lam peureudée trieng geumeuthom, maka trieng di Aceh jameun cukôp le. Meunyoe neujak u Sigli daerah Lueng Putu binéh jalan trieng meuduro sampoe uroe nyoe mantong. Jadi hana tuho seutôt lé Belanda. Beudôh lé ureuëng nyan geuteubiet lé lam peureudée trieng bak lé geupoh Belanda. Dudoe seumiké Belanda han keumah ureuëng Aceh. Meunyoe meunan balek cara. Iwoe Belanda jiduek meuthon seumiké kiban cara tapeutalo ureuëng Aceh, rupanya iba aju péng grik. Icok péng ting-ting nyang péng grik teungku, ipasoe lam meuriam, itimbak. Kon lé itimbak ureuëng, lam peureudée trieng itimbak. Bum, itimbak. Keurutam-keurutum ipo péng lam peureudée trieng. Watée geujeungok lé ureuëng, "Oh, uma péng lagée," geukheun bak ureuëng Aceh laén, "Asah parang beutajam." Watée lheueh asah parang kon lé lét Belanda, ka cah trieng. Cah trieng bak teumpat geumeusom, geucah peungeuh, geupeusapat péng. Ijak Belanda ukeue hana pat meusom lé. Tinggai timbak tam tum talo ureuëng Aceh. Ha, ni rupanya talo ureuëng Aceh ngon péng. Uroe nyoe nyang keu meunan. Soe nyang raya su baroekon, itanyoe tameusadeue likot ureuëng nyan, tameusom likot ureuëng nyan. Nyan keuh ureuëng nyan itimbak ngon péng. Watée geujak ubé raya su, "Meuageuh Aceh merdeka, merdeka, ureuëng Aceh beuh merdeka." Ikheun lé ureuëng watée, "Hai, empat péng 20 juta." Geuseuôt, "Ma keu péng sogok-sogok, oke, empat 50." Ini gaga barangka. Empat cok 100. Nyan su beuet laju, beuet laju. Bèk ya segak-segak gop kena. Iculok ju 500 juta nyan hana teubiet su lé. Ya kan? Uroe jih kan puata peugah hareuem hormat Pancasila. Ulama tina, ulama han geujeuet fatwa bahwa Pancasila nyan hareuem. Uroe nyoe ureuëng kheun nyan, ureuëng nyan tiep beungoh hormat Pancasila. Uroe jih kan hareuem tahormat bendera merah putih. Uroe nyoe nyang peugah hareuem nyan, ureuëng nyan tiep uroe hormat bendera merah putih. Nyang keujeuet maka lôn peugah uroe nyoe nyang keu nyan Aceh. Hareuem yoh gohlom ijok péng. Mangkai ijok péng, hareuem pinah bak sagoe, hareuem bacut. Nah, ka hareuem bacut. Uroe jih hareuem that. Nyang keujeuet meunyoe di Aceh nyoe ipeugah hanjeuet peudong gereja, ilôn han kupatéh. Han kupatéh. Ukeue Teungku siap ineuk peudong gereja, soe tukang teken, nyang bak ureuëng teken ilée, culok péng 200 miliar. Seuôt ju ka keu, nggak apa-apa, dirikan sajalah. Ah, tapi jangan besar kali pun. Alasan ka peugah nyoe ka ilakée lé negara internasional. Nyoe adalah hak asasi manusia, tidak bisa kita itu toleransi beragama di bawah lindungan Pancasila. Eh, di boma ke. Hai keu ternyata baroesa jih dubna le gereja di Singkil nyang ilegal. Nyang legal cit ka lheueh na. Nyang ilegal dum idong gereja na ka that. Nyang keujeuet kon, kon. Maka nyang yo geutanyoe nyoe keu Teungku ikirém péng lé Cristiano Ronaldo peugét gereja di Aceh, i Martuni si ka jeuet. Ka jih u dalam paki, ciduek seumiké dah. Nyang keujeuet meunyoe bak lôn uroe nyoe Teungku payah taseumiké geutanyoe ureuëng nyang na di Banda Aceh, bak-bak peumimpin, uroe nyoe meunyoe na leumboi HP si Martuni nyan, payah tatelepon tayue. Si Martuni nyang sajan Cristiano Ronaldo, meunyoe na leumboi HP, Teungku telepon, tapeugah bak Martuni, "Martuni, woe aneuk meutuwah, woe laju aneuk, bèk lé sajan apa dua, apalah geupreh kah sampai meuseujid." Nah, ni. Meunyoe meunan nyang peureulèe peugah, nyang peureulèe lôn peugah, meu'en bola hana manfaat u akhirat. Itu oleh aneuk muda, hai Teungku meu'en bola nyoe untuk olahraga. Olahraga nyan keupeue? Supaya sehat. Sehat tidak mesti dengan olahraga. Meunyoe sehat ngon olahraga, hana payah peugöt rumoh sakét. Asai na ureuëng sakét, geuba rumoh sakét, ikheun lé dokto, "Kenapa, Pak, sakit?" "Oh, olahraga, Pak, biar sehat." Lôn keumeung tanyong, nyoe mandum malam nyoe nyang ka trok tanyoe nyoe, nyoe na taolahraga mandum? Hana, pakon sehat neubi lé Allah. Kamoe teungku dakwah hana meuteumé olahraga, tapi sehat neubi lé Allah. Tiep-tiep malam kamoe jak, kamoe meujaga, hantom meu-éh meuthon ka. Éh malam hantom teungeut lé, teungeut meusiat, meu-15 menit, crub lé jaga lom. Tapi sehat neubi lé Allah, hana olahraga. Ikheun lé aneuk miet muda, meunoe teungku, main bola nyoe untuk iteubiet reuôh mantong teungku, supaya ngat mangat badan. Iteubiet reuôh tidak mesti main bola. Sidroe ureueng inong geubeudôh beungoh, geusampôh broh, geupeupeungeuh lampôh geuh, uroe cukôp seuuem lawét nyoe, iteubiet cit reuôh. Hana payah main bola. Sidroe ureueng agam geubeudôh beungoh, geucok cangkôi, geuceumangkôi meusiteungoh jeuem, iteubiet cit reuôh. Sidroe ureueng agam na peurumoh geuteumbon bacut, dan beungoh geubeuet-beuet peurumoh mantong 2 jeuem, iteubiet cit reuôh. Hana musti main bola. Nyoe malam nyoe, tanyoe nyang hadir nyoe i luwa taduek, tapi dub noe iteubiet reuôh seuuem nyoe. Hana musti main bola. Meunyoe meunan main bola dosa rayeuk. Dosa rayeuk. Meunyoe meunan nyan hana manfaat u akhirat. Muka, tagisa basa cerita Nabi bunoe. Nyan alasan nyoe baru seugelintir, beuôk lôn peugah alasan nyan bahwa nyan alasan keu mulod nyoe. Meusi peureulée teungku le lom alasan nyan. Nyang meusi na ureueng jak teumanyong lom bak lôn, nyan ék lôn jaweueb lom, insya Allah meusi khan malam ék kujaweueb sabe nyan. Ha, enteuk ék lôn bi dali laén lom. Bukai lé. Meunyoe meunan, ha, nyoe lôn nyang lôn peugah nyoe tanyoe, keu ureueng nyang tem khanduri mulod, sabab nyang han tem, na Allah Taala neupeugah lam Quran meunoe, "Innal ladzina kafaru sawaun alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Innal ladzina kafaru, ureueng-ureueng nyang ka kafé kheun Tuhan, nyan sawaun, saban, puata saban, a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Adakah mereka diberi peringatan atau tidak, ujong jih la yu'minun, mereka tidak akan beriman. Jadi keu kafé hana makna tapeugah, ureueng nyang ka geutôb até lé Allah, khatamallahu ala qulubihim. Meunyoe até ka geugunci, wa ala sam'ihim wa ala absarihim. Geutôb punyueng, geutôb mata, nyan hana peue peugah lé. Nya meunan geugunci habéh lé Allah. Meunyoe ureueng nyang ka memang ka teutôb até, dak takheun hadis, takheun ayat, hana makna. Keu contoh Abu Lahab jameun, Abu Jahal, ayat macam, dali macam, mukjizat Nabi geuteumeung kalon, nabi-nabi geukalon, tapi teutap han geupatéh keupada Nabi. Nyan, nyoe nyang cukup yo tanyoe. Meunyoe meunan ureueng nyang tem khanduri mulod, cit ka geutem. 3 buleuen teuk keuneuk mulod ka geukeubah manok, geukheun nyang manok nyan ka keubah keu mulod. Geukheun lom nyang pisang nyan ka keubah keu mulod. Meunyoe jak u blang geukheun bak pak geuchik, pak geuchik abéh di blang, panen tapeugét mulod. Nyan agak persiapan. Tapi meunyoe han tem khanduri mulod, beurangkapeue jih tapeugah. Ikheun nyan lahé bak ma geukheun cit kriet. Nyan hana peue peugah lé ureueng nyan. Meunyoe meunan malam nyoe nyang lôn peugah nyoe keu ureueng nyang tem khanduri mulod. Buka, sineuk. Taceurita, insya Allah, ubé-bé mampu, ubé-bé meureumpok taliban. Allah Taala watée neupeugét, nyang peurtama yoh gohlom geupeugét alam donya, gohlom geupeugét sapeue-sapeue lé Allah. Peurtama that Allah Taala neupeugét makhluk neuh, itulah Nur Muhammad. Neupeugét Nur Muhammad lé Allah Taala. Meunyoe taceurita bak nur nyoe, panyang ceurita, teungku, sampai teubiet reuôh nur nyan, sampai bak reuôh nyan jeuet manusia dan sebagainya. Jadi nyang peureulée peugah, Nur Muhammad nyoe watée ka neupeugét Nabi Allah Adam, geucok Nur Muhammad geupeuduek bak dhoe Nabi Adam. Di ateueh keuneng Nabi Allah Adam geupeuduek Nur Muhammad. Rupanya nur nyoe teungku jiminah-minah keu nabi-nabi laén. Watée na nabi laén jiminah-minah nur nyan, akhirnya Nur Muhammad jiminah bak dua droe ureuëng nyang kon nabi. Nan deungoe? Nur Muhammad jiminah bak dua droe ureuëng nyang kon nabi. Soe teungku nyang kon nabi? Nyang peurtama Abdul Muttalib. Nyang kon nabi nyan. Nek nabi. Nyang keu keunan minah. Dudoe nur nyan jiminah lom sigoe teuk. Bak ho minah, bak nyang kon nabi lom. Itulah Abdullah, ayah nabi. Iduek ateueh bak muka Abdullah teungku. Abdullah cukup tari ureuëng, iduek nur meutamah tari cukup lagak. Teuh geujak lam seupôt peungeuh meucahaya. Geuseuôt lé ureuëng inong nyang na di cot keueung, "Teungku, Meunyoe meucahya bak muka Teungku, kon ayah Nabi mantong, ayah aneuk miet lôn pih meucahya. Pakon meucahya? Geupakèk sentée ulèe malam, geujak eu peulandô. Nyan hai itam dawa nyan. Nyan lheueh keudroe nyoe. Ayah Nabi Abdullah ureueng cukôp tari, iduek nur, meutamah tari, dubna tari. Ibeudôh ureueng hana tari, idong di sampéng Abdullah. Meutamah tari ureueng-ureueng nyan. Ureueng hana tari nyan meutamah tari nunggu. Iék tari Abdullah. Jadi peungaroh meunyoe basa geutanyoe, iék ureueng hana tari jeuet keu tari. Geudong di sampéng Abdullah. Aci neueu teuk manusia model nyoe na deh. Itanyoe tari that meusti tapeugah artis Indonesia Syahrini di Jakarta. Beudôh ureueng inong nyang na di Cot Keueung nyoe jak keudéh Jakarta, dong di sampéng Syahrini. Ék mungken ék tari Syahrini keunoe. Nyan tanyoe kon Teungku, meunyoe tanyoe hana tari tadong di sampéng jih, jih meutamah tari, tanyoe meutamah brok teuh. Jih Syahrini, tanyoe Syahrono keudéh bèk tajak. Nyan, tanyoe meunan ku, meunyoe tadong di sampéng ureueng tari, tanyoe meutamah brok. Sabab igob cit ka tari. Ha, meunan. Nyan meunan biasa manusia. Itanyoe ci neueu satu contoh. Na tom neueu lampu merkuri. Kon lampu nyang watèe maté listrik hu keudroe nyan emergency. Merkuri, lampu merkuri nyang model putéh bak perusahaan keunan. Watèe tadong tanyoe yup lampu nyan, meunyoe bajèe tanyoe putéh, jeuet keu biru. Kulét tanyoe itam, jeuet keu putéh keunan. Ban maté uma, tak uma lagak that golom ka tari, pluek maté lampu, gét salam nyoe. Keunan bak panggong, keunan bak panggong artis, watèe meunari artis, pakèk lampu nyan bak panggong. Jadi artis watèe keunong lé keunong make up, watèe ék keunong, keunong lampu nyan meutamah lagak, meutamah tari teungku nyan. Nyan peungaroh ngon lampu jih. Aci keunoe neueu mi, ureueng inong neueu keunoe mandum. Neueu ateueh lôn. Tuha lôn kan. Na tuha. Peungaroh lampu. Nyo. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyoe peungaroh. Nyan keuh Abdullah, teudong gob di sampéng nyan, meutamah tari, ureueng laén tari, nyan dub lagak Abdullah. Meunyoe sangkira Abdullah mantong udeb jinoe nungku habéh pungo ureueng bina. Nyang peulom aneuk-aneuk inong lawét nyoe kan. Nyang batak-batak bacut nyan dari jauh ju ikheun, "Abdullah, lihat kemari dong. Sombong banget." Saboh model ji ikheun ju, "Abdullah, pin BB-nya berapa?" Ladum kan, nah, "Abdullah, kode emailnya apa? Kita ketemuan di FB ya. Jangan lupa di-add." Ya, Itali ya. Bak di-add bahasa lawét nyoe, kan? Tanyoe jameun pat tateupeue asai di-add, tanyoe asai kon panyang add mandum. Buka. Rupanya hadirin yang berbahagia, Abdullah geupeulahé lé Allah bak teungoh-teungoh jahiliyah. Lôn kumeuceurita keu jahiliyah bacut. Di jahiliyah nyan keu ka ikheun lé aneuk miet bak dayah kan, na ikheun-kheun bak dike, na toe ikheun meunoe kan. Nam-nam reutôh thon Nabi Isa. Tan lé agama di dalam alam, jiseumah patong deungon beurhala. Iblis jipuja ka deungon syaitan. Iblis jipuja ka deungon syaitan. Hana malèe lé dum manusia, agam ngon dara ka lagèe hewan, han soe turi lé akan Po teu Allah. Lam jahiliyah nibak masa nyan, lam jahiliyah nibak masa nyan. Jadi meunyoe takheun panyang nyan, nyang peureulèe peugah, awak jahiliyah iseumah patong beurhala. Jadi itulah sebagai tuhan patong. Jadi nyang kaya-kaya peugöt keu tuhan nyan méuh. Nyang gasien bacut pirak. Oh, gasien lom teupông. Seumah watèe ka han ék pike lé, ka teungoh malam ka deuk, wét boh idong tuhan pajoh. Lheueb ôn punyueng Tuhan pajoh abéh, gaki-gaki Tuhan, pak-pak Tuhan ipajoh, Tuhan hana peugah sapeue. Singoh peugah laén. Itu jahiliyah, seumah patong beurhala. Na bangai jahiliyah. Aci neueun teuk. Tapeugah studi banding mandum Meulayu. Jahiliyah ipoh aneuëk inong watée lahé. Blak lahé inong. Nyan watée lahé aneuëk inong malée aéb that-that. Icok bak gaki, imat, ipéh bak bintéh. Pam bak bintéh. Muprek-prek, meunyoe hana maté, igeudham bak takue, jikueh ruek, itanom. Na jeuhet jahiliyah? Hana. Hana. Jameun jeuhet jahiliyah, meunyoe uroe nyoe na nyang leubeh jeuhet bak nyan. Enteuk tapeugah. Pakon ipoh aneuëk inong? Karena dalam pemikiran jahiliyah, awak inong nyoe fungsi ubeuet that. Fungsi ubeuet that. Taneuk yue beuet barang-barang nyang geuhon, han ék beuet lé ureuëng inong, ureuëng inong hana teunaga. Tayue jak yak muprang, ureuëng inong han yo ureuëng. Meusi yak muprang ureuëng inong ék yo teuh. Peulom ureuëng inong tari-tari yak muprang, soe nyang kayô? Aci neueu saboh cuntoh, uroe nyoe na peulisi, peulisi agam, peulisi inong. Meusi bak jalan meureumpok peulisi agam sweeping malam. Yo teuh pahan. Bai jak peulisi meunoe malam. Selamat malam, Mbak. Malam. Neujeuet kheun dalam noe. Selamat malam, Pak. Siang. Neujeuet. Ha kan? Peulom peulisi badan raya bacut. Selamat malam, Pak. Malam. Dari mana ni, Pak? Dari sini juga, Pak. Mau ke mana ini? Mau ke Langsa, Pak. Surat-surat kendaraannya, Pak? STNK-nya, SIM-nya, Pak? Ya, hati-hati, Pak, ya, di jalan. Iya, iya, iya. Ha, ni cit ya tu. Tapi meunyoe peulisi inong malam, peulisi tari lom pakai gincu-gincu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat malam. Malam juga, Dek. Surat-surat kendaraannya, Pak? Enggak ada. Yang ada surat kawin, boleh, Dek? Ya kan? Han yo. Nyang keu maka ka lheueh jimike lé jahiliyah jameun nyan. Ureuëng inong ubeuet that fungsi. Alheuh nyan tugaih ureuëng inong hanya di tiga tempat, mulai phon sampai uroe, mulai uroe nyoe, meusti tapike meunyoe dari uroe nyoe, dari jameun jahiliyah sampai kiamat donya tugaih ureuëng inong lhée macam nyoe hana mina-mina. Nyoe umumnya ureuëng inong inan tugaih bak lhée macam. Ci neueu tugaih ureuëng inong. Nyang pertama tugaih ureuëng inong di sumur. Peubuet bak mon. Seumeurah. Nyang keudua di dapur, peue tugaih ureuëng inong? Magun. Nyang keulhée di kasur, peue tugaih? Peubuet ceumangkôi. Hai bak kasur peue tugaih keu éh? Meunyoe meunan di dapur, di sumur, di kasur. Di kasur, di dapur, di sumur. Nyang keu inan lhée macam. Meunyoe meunan, meunyoe ka lam kasur tugaih meuaneuk lom. Na lé aneuk, inong lé lom, lagée nyan lom tugaih. Di kasur, di dapur, di sumur, di sumur, di kasur. Meunyoe meunan nyang na meutamon ureuëng, ramé ureuëng lam donya hana fungsi meunurot peumikiran jahiliyah nyoe. Maka leubeh göt ureuëng inong cok poh maté. Nyang ipoh inong, agam seulamat. Nyan, ka, enteuk taulang lom nyoe. Ha, nyoe lagée ureuëng seumeubeuet kan, nyang damir enteuk iwoe gita bak thon. Alheuh nyan jahiliyah. Mabök luar biasa jahiliyah. Mabök teuga that-that. Pakon mabök jahiliyah ijieb minuman? Meunyoe tapike keu alasan seb awaknyan jieb minuman. Nyang peurtama, Arab nyan, nanggroe Arab nyan dua boh musém. Musém su'um ngon musém leupie. Di Arab su'um, nyoe su'um di Aceh lawét nyoe hana that su'um ku. Meunyoe tabandeng ngon di Arab. Di Arab su'um luar biasa. Lôn tuan watée 2014 uroe nyan, watée lôn tuan hi idong nunggu, suak ipileuek bacut, lôn hi idong, lôn kalon mirah iteubiet, iteubiet darah lam ulée. Nyan dub su'um di Arab. Watée leupie teuipot angén, hana bak kayée. Hana meuteun sapat lagée lam laôt. Si teuipot angén teuga that-that sampai 2015 barosa, reubah kren dum. Wah, alèh nyan ureueng peugöt-peugöt nyoe, ureueng jak bak dakwah nyoe mandum meurumpok pahala, trok bak ureueng parkir malam nyoe meurumpok pahala. Nyan dakwah. Di dakwah dua macam. Dakwah kepada buet gèt, dakwah kepada buet brôk. Meunyoe meunan, meu'en bola, dakwah bak buet brôk. Nyang keujeuet mandum meurumpok dosa. Nyan trok bak ureueng parkir nyang jak jaga Honda nyang bak meu'en bola, dosa. Pakon? Jak jaga ata ureueng bak maksiet. Ridha kepada maksiet, maksiet jih. Alèh nyan judi paleng rayeuk meu'en bola. Nyan asai ka meu'en bola teungku meutaroh, leubeh-leubeh meu'en bak TV neu, nyan padahai meutameu'en dan nyoe. Tapi uroe nyoe malam meutamon ureueng bak TV. Duek nonton nyang kaya-kaya meutaroh sineuk aneuk kunci moto. Oh gasien bacut sineuk aneuk kunci Honda. Na nyang gasien lom sineuk aneuk kunci tangen, aneuk kunci gari. Na nyang gasien lom aneuk kunci mantong hana boh, ilèe teupo aneuk kunci geucok. Nyan bang geudong siap geudong geutumpang geuieng geutanyong soe meu'en malam nyoe. Barca lawan Madrid, bereh, bereh, bereh. Nyang meunyoe na aneuk miet geukheun pinah kah nyak, neuk duek peusimban sigoe. Nyang meunyoe meu'en bola teungoh malam na nyang geupeugah bak peurumoh geuh nyoe poh 2 tapeugoe lôn. Tanyong lé peurumoh keupeue keuneuk nonton bola terakhir malam nyoe. Lôn tanyong bak droeneuh nyang ka trok malam nyoe ureueng inong. Hai, na tom peureunah geupeugah lé lakoe nyoe bak nyang ka trok malam nyoe. Na tom peureunah geukheun lé lakoe poh teungoh 3 tapeugoe lôn malam nyoe keuneuk seumayang tahajud. Nah, pat takeuwab. Nyan, bak tahajud hantom peureunah geuamanah bak peurumoh geuh, tapi meu'en bola na nyang geuamanah. Tapeugoe keu poh 2 keuneuk eu bola malam nyoe. Ladôm awai ju geujak bak keudè, bèk teungeut di rumoh. Peureulèe that, dan that lagèe preh Lailatul Qadar. Nyan kalon, nyang keudong laju siap, bang geu-eu soe meu'en. Oh, Madrid, Madrid bereh. Geutanyong lom, na meu'en apa do lom. Jadi Cristiano Ronaldo na istilah bak ureueng Aceh, apa do. Jadi watèe geukheun apa do, sang-sang ka do yah geuh. Bangga geuh ngon Cristiano Ronaldo. Leubeh-leubeh na aneuk Aceh saboh geuh nyoe. Sajan Cristiano Ronaldo ka na aneuk Banda Aceh nyoe. Ai, Martunih kan? Martunih sajan Cristiano Ronaldo. Nyan bangga ureueng Aceh. Nyan meunyoe iwoe Martunih keunoe, oh, manggu. Nyan sang rata lapangan ijak, oh, ma rata ureueng jak poto ngon Martunih. Aneuk keumuen Cristiano Ronaldo. Padahai ureueng Aceh hantom geuseumiké meunoe. Aci neuduek neuseumiké meunoe. Hai. Jinoe si Martunih sajan Cristiano Ronaldo. Lôn tanyong, i Cristiano Ronaldo na tom ijak bak Samadiyah? Nah. I Cristiano Ronaldo na tom ijak u dayah malam? Na tom ijak u meuseujid? Meunyoe meunan ho ijak? Teuntèe jih Kristian, jih Kristen, teuntèe ijak bak gereja. Meunyoe meunan ci neuseumiké sigoe, Martunih padum goe ka iba u gereja. Nyan ukeue teungku memori si Martunih ka ipasang memori gob. Nyoe lagèe that lôn peugah bunoe. Nyoe meusi, nyoe bayangan geutanyoe. Andai kata uroe nyoe si Martunih ka ididik ideh ka jeuet keu Kristen. Ka ipeutamong gereja ka macam dum. Ukeue ipuwoe si Martunih u Banda Aceh. Watèe iwoe Martunih ka jak meu'en bola lé phon kareuna ka carông. Ukeue ikirém péng lé Cristiano Ronaldo keunoe u Aceh, iyue peugöt gereja di Aceh. Untuk peudong gereja di Aceh, paki. Geuseuôt lé ureueng Aceh nyang na jih bacut lam kawan. Ikém nyan peudong gereja nyang ngon parang nyoe kutai, ék punggong neuh. Meunyoe ipeugöt gereja kutrom bak jumoh, ikon kukon. Uroe nyoe tapeugah jeuet barangkapeue ngon péng talo ureueng Aceh. Jameun kon talo ureueng Aceh ngon péng. Beulanda jameun watèe iba meuriam deungon itimbak ureueng Aceh, bum, itiek aneuk bom, geuplueng ureueng Aceh lam peureudèe trieng. Maka cukôp hék iseutôt ureueng Aceh. Lam peureudèe trieng geumusoh, maka trieng di Aceh jameun cukôp le. Meunyoe neujak u Sigli daerah Lueng Putu binéh jalan trieng meuduro sampoe uroe nyoe mantong. Jadi hana ituho seutôt lé Beulanda. Beudôh lé ureueng nyan geuteubiet lé lam peureudèe trieng bak lé geupoh Beulanda. Dudoe seumiké Beulanda han keumah ureueng Aceh. Meunyoe meunan balek cara. Iwoe Beulanda jiduek meuthon seumiké kiban cara tapeutalo ureueng Aceh, rupanya iba aju péng Grik. Icok péng ting-ting nyang péng grik teungku, ipasoe lam meriam, itimbak. Kon lé itimbak ureuëng, lam peureudée trieng itimbak. Bum, itimbak. Keurutam-keurutum ipo péng lam peureudée trieng. Watée geujeungok lé ureuëng, "Oh, uma péng lé geuh." Geukheun bak ureuëng Aceh laén, "Asah parang beutajam." Watée lheueh asah parang kon lé lét Belanda, ka cah trieng. Cah trieng bak teumpat geumeusom, geucah peungeuh, geupeusapat péng. Ijak Belanda ukeue hana pat meusom lé. Tinggai timbak tam tum talo ureuëng Aceh. Ha, ni rupanya talo ureuëng Aceh ngon péng. Uroe nyoe nyang keumeunan. Soe nyang raya su baroekon, itanyoe tameusadeue likot ureuëng nyan, tameusom likot ureuëng nyan. Nyan keuh ureuëng nyan itimbak ngon péng. Watée geujak ubé raya su, "Meuageuh Aceh merdeka, merdeka! Ureuëng Aceh beuh merdeka!" Ikheun lé ureuëng watée, "Hai, empat péng 20 juta." Geuseuôt, "Ma keu péng sogok-sogok, oke, empat 50." Ih, gagah-gagah barangkaho. Empat cok 100. Nyan su beuet laju, beuet laju. Bèk ya sogok-sogok gob keunoe. Iculok ju 500 juta nyan hana teubiet su lé. Ya kan? Uroe jih kan puata peugah hareuem hormat Pancasila. Ulama itu na. Ulama han geujeuet fatwa bahwa Pancasila nyan hareuem. Uroe nyoe ureuëng kheun nyan, ureuëng nyan tiep beungoh hormat Pancasila. Uroe jih kan hareuem tahormat bendera merah putih. Uroe nyoe nyang peugah hareuem nyan, ureuëng nyan tiep uroe hormat bendera merah putih. Nyang keujeuet maka lôn peugah uroe nyoe nyang keu nyan Aceh. Hareuem yoh gohlom ijok péng. Bangkai ijok péng, hareuem pinah bak sagoe, hareuem bacut. Nah, ka hareuem bacut. Uroe jih hareuem that. Nyang keujeuet meunyoe di Aceh nyoe ipeugah hanjeuet peudong gereja, ilôn han kupatéh. Han kupatéh. Ukeue teungku siap ineuk peudong gereja, soe tukang teken, nyang bak ureuëng teken ilée, culok péng 200 miliar. Seuôt ju ka keu, nggak apa-apa, dirikan aja lah. Ah, tapi jangan besar kali pun. Alasan ka peugah nyoe ka ilakée lé negara internasional. Nyoe adalah hak asasi manusia, tidak bisa kita itu toleransi beragama di bawah lindungan Pancasila. Eh, di boma ke. Hai keu ternyata baroesa jih dubna le gereja di Singkil nyang ilegal, nyang legal cit ka lheueh na. Nyang ilegal dum idong gereja na ka that. Nyang keujeuet kon, kon. Maka nyang yo geutanyoe nyoe keuh teungku ikirém péng lé Cristiano Ronaldo peugét gereja di Aceh, i Martunis cit ka jeuet. Ka jih u dalam paki, ciduk seumiké dah. Nyang keujeuet meunyoe bak lôn uroe nyoe teungku payah taseumiké geutanyoe ureuëng nyang na di Banda Aceh, bak-bak peumimpin uroe nyoe meunyoe na leumboi HP si Martunis nyan, payah tatelepon tayue woe. Si Martunis nyang sajan Cristiano Ronaldo meunyoe na leumboi HP, teungku telepon, tapeugah bak Martunis, "Martunis, woe aneuk meutuwah, woe laju aneuk, bèk lé sajan apa do, apalah geupreh kah sampai meuseujid." Nah, ni. Meunyoe meunan nyang peureulèe peugah, nyang peureulèe lôn peugah, meu'en bola hana manfaat u akhirat. Itu oleh aneuk muda, hai teungku meu'en bola nyoe untuk olahraga. Olahraga nyan keupeue? Supaya sehat. Sehat tidak mesti dengan olahraga. Meunyoe sehat ngon olahraga, hana payah peugöt rumoh sakét. Asai na ureuëng sakét geuba rumoh sakét, dikheun lé dokto, "Kenapa, Pak, sakit?" "Oh, olahraga, Pak, biar sehat." Lôn keumeung tanyong, nyoe mandum malam nyoe nyang ka trok nyoe, nyoe na taolahraga mandum? Hana, pakon sehat neubi lé Allah. I kamoe teungku dakwah hana meuteumong olahraga, tapi sehat neubi lé Allah. Tiep-tiep malam kamoe jak, kamoe meujaga, hantom meu-éh meuthon ka. Éh malam hantom teungeut lé, teungeut meusiat, meu-15 menit, crup lé jaga lom. Tapi sehat neubi lé Allah, hana olahraga. Ikheun lé aneuk muda, meunoe teungku, meu'en bola nyoe untuk iteubiet reuôh mantong teungku, supaya ngat mangat badan. Iteubiet reuôh tidak mesti main bola. Sidroe ureuëng inong geubeudôh beungoh, geusampôh broh, geupeupeungeuh lampôh geuh. Uroe cukôp seuuem lawét nyoe, iteubiet reuôh. Hana payah main bola. Sidroe ureuëng agam geubeudôh beungoh, geucok cangkôi, geuceumangkôi meusiteungoh jeuem, iteubiet reuôh. Sidroe ureueng agam na peurumoh geuteumbon bacut, tai beungoh geubeuet-beuet peurumoh mantong 2 jeuem teubiet sidroe. Hana musti meu'en bola. Nyoe malam nyoe, tanyoe nyang hadir nyoe i luwa taduek, tapi dub noe teubiet reuôh tu'um nyoe. Hana musti meu'en bola. Meunyoe meunan meu'en bola dosa rayeuk. Dosa rayeuk. Meunyoe meunan nyan hana manfaat u akhirat. Muka, tagisa basa cerita Nabi bunoe. Nyan alasan nyoe baru segelintir, beuôk lôn peugah alasan nyan bahwa nyan alasan keu mulod nyoe. Meusi peureulèe Teungku le lom alasan nyan. Nyang meusi na ureueng jak teumanyong lom bak lôn, nyan ék lôn jaweueb lom, insya Allah meusi khan malam ék kujaweueb sabe nyan. Ha, enteuk ék lôn bri dali laén lom. Bukai lé. Meunyoe meunan, ha, nyoe lôn nyang lôn peugah nyoe tanyoe, keu ureueng nyang tem khanduri mulod, sabab nyang han tem, na Allah Taala neupeugah lam Quran meunoe, "Innalladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Innalladzina kafaru, ureueng-ureueng nyang ka kafé kheun Tuhan, nyan sawa'un, saban, puata saban, a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Adakah mereka diberi peringatan atau tidak, ujong jih la yu'minun, mereka tidak akan beriman. Jadi keu kafé hana makna tapeugah, ureueng nyang ka geutôb até lé Allah, khatamallahu ala qulubihim. Meunyoe até ka geugunci, wa ala sam'ihim wa ala absarihim. Geutôb punyueng, geutôb mata, nyan hana peue peugah lé. Nya meunan geugunci habéh lé Allah. Meunyoe ureueng nyang ka memang ka teutôb até, dak takheun hadis, takheun ayat, hana makna. Keu contoh Abu Lahab jameun, Abu Jahal, ayat macam, dali macam, mukjizat Nabi geuteumeung kalon, nabi-nabi geukalon, tapi teutap han geupatéh keupada Nabi. Nyan, nyoe nyang cukup yo tanyoe. Meunyoe meunan ureueng nyang tem khanduri mulod, cit ka geutem. 3 buleuen teuk keuneuk mulod ka geukeubah manok, geukheun nyang manok nyan ka keubah keu mulod. Geukheun lom nyang pisang nyan ka keubah keu mulod. Meunyoe jak u blang geukheun bak pak geuchik, pak geuchik abéh di blang, panen tapeugöt mulod. Nyan agak persiapan. Tapi meunyoe han tem khanduri mulod, beurangkapeue jeuet tapeugah. Ikanyan lahé bak ma geukheun cit kriet. Nyan na peue peugah lé ureueng nyan. Meunyoe meunan malam nyoe nyang lôn peugah nyoe keu ureueng nyang tem khanduri mulod. Buka, sineuk. Taceurita, insya Allah, ubé-bé mampu, ubé-bé meureumpok tadi malam. Allah Taala watée neupeugöt nyang peurtama yoh gohlom geupeugöt alam donya, gohlom geupeugöt sapeue-sapeue lé Allah. Peurtama that Allah Taala neupeugöt makhluk neuh, itulah Nur Muhammad. Neupeugöt Nur Muhammad lé Allah Taala. Meunyoe taceurita bak nur nyoe panyang ceurita, Teungku, sampai teubiet reuôh nur nyan, sampai bak reuôh nyan jeuet manusia dan sebagainya. Jadi nyang peureulée peugah, Nur Muhammad nyoe watée ka neupeugöt Nabi Allah Adam, geucok Nur Muhammad geupeuduek bak dhoe Nabi Adam. Di ateueh keuneng Nabi Allah Adam geupeuduek Nur Muhammad. Rupanya nur nyoe Teungku jiminah-minah keu nabi-nabi laén. Watée na nabi laén jiminah-minah nur nyan, akhirnya Nur Muhammad jiminah bak dua droe ureuëng nyang kon nabi. Nan deungoe? Nur Muhammad jiminah bak dua droe ureuëng nyang kon nabi. Soe Teungku nyang kon nabi? Nyang peurtama Abdul Muttalib. Nyang kon nabi nyan. Nek nabi. Nyang keu keunan minah. Dudoe nur nyan jiminah lom sigoe teuk. Bak ho minah, bak nyang kon nabi lom. Itulah Abdullah, ayah nabi. Iduek ateueh bak muka Abdullah Teungku. Abdullah cukup tari ureuëng, iduek nur meutamah tari cukup lagak. Teuh geujak lam seupôt peungeuh meucahaya. Geuseuôt lé ureuëng inong nyang na di ceukeue, "Teungku, meunyoe meucahaya bak muka Teungku kon ayah nabi mantong, ayah aneuk miet lôn pih meucahaya." Pakon meucahaya? Geupakek sentée ulée malam geujak eu peulandô. Anyah itam dawa nyan. Nyan lheueh keudroe. Ayah Nabi Abdullah ureuëng cukup tari, iduek nur, meutamah tari, dubna tari. Ibeudôh ureuëng hana tari, idong di sampéng Abdullah, meutamah tari ureuëng-ureuëng nyan. Ureuëng hana tari nyan meutamah tari nunggu. Iék tari Abdullah. Jadi peungaroh meunyoe basa geutanyoe, iék ureuëng hana tari jeuet keu tari. Geudong di sampéng Abdullah. Aci neu teuk manusia model nyoe na deh. Itanyoe tari that meusti tapeugah artis Indonesia Syahrini di Jakarta. Beudôh ureueng inong nyang na di Cot Keueung nyoe jak keudeh u Jakarta dong di sampéng Syahrini. Ék mungken ék tari Syahrini keunoe. Nyan tanyoe kon Teungku, meunyoe tanyoe hana tari tadong di sampéng jih, jih meutamah tari, tanyoe meutamah brok teuh. Jih Syahrini, tanyoe Syahrono keudeh beda jak. Nyan, tanyoe meunan ku, meunyoe tadong di sampéng ureueng tari, tanyoe meutamah brok. Sebab igob cit ka tari. Ya, meunan. Ya, meunan biasa manusia. Itanyoe ci neu satu contoh. Na tom neu lampu merkuri. Ke lampu nyang watèe maté listrik hu keudroe nyan emergency. Merkuri, lampu merkuri nyang model putéh bak perusahaan keunan. Watèe tadong tanyoe yup lampu nyan, meunyoe bajèe tanyoe putéh, jeuet keu biru. Kulét tanyoe itam, jeuet keu putéh keunan. Ban maté uma, tak uma lagak that gohlom ka tari, pluk maté lampu, gét lom nyoe. Keunan bak panggong, keunan bak panggong artis, watèe meunari artis, pakai lampu nyan bak panggong. Jadi artis watèe keunong lé keunong make up, watèe ék keunong, keunong lampu nyan meutamah lagak, meutamah tari teungku nyan. Nyan peungaroh ngon lampu jih. Aci keunoe neu mi, ureueng inong eu keunoe mandum. Neu ateueh lôn. Tuha lôn kan. Na tuha. Peungaroh lampu. Ya. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyoe peungaroh. Nyan keuh Abdullah, teudong gob di sampéng nyan, meutamah tari, ureueng laén tari, nyan dub lagak Abdullah. Meunyoe sangkira Abdullah mantong udeb jinoe, neuku habéh pungo ureueng bina. Nyang peulom aneuk-aneuk inong lawét nyoe kan. Nyang batak-batak bacut nyan dari jauh ju ikheun, "Abdullah, lihat kemari dong. Sombong banget." Saboh model ji ikheun ju, "Abdullah, pin BB-nya berapa?" Ladôm kan na, "Abdullah, kode emailnya apa? Kita ketemuan di FB ya. Jangan lupa di-add." Ya, Italia. Bak di-add, bahasa lawét nyoe, kan? Tanyoe jameun pat tateupeue asai di-add, tanyoe asai kon panyang add mandum. Buka. Rupanya hadirin yang berbahagia, Abdullah geupeulahé lé Allah bak teungoh-teungoh jahiliyah. Lôn keumeung ceurita keu jahiliyah bacut. Di jahiliyah nyan keu kai kheun lé aneuk miet bak dayah kan, na ikheun-kheun bak dike, na toe ikheun meunoe kan. 600 thôn deungon Nabi Isa, tan lé agama di dalam alam, jiseumah patong deungon beurhala. Iblis jipuja ka deungon syaitan. Iblis jipuja ka deungon syaitan. Hana malèe lé dum manusia, agam ngon dara ka lagèe hewan, han soe turi lé akan Po teu Allah. Lam jahiliyah nibak masa nyan, lam jahiliyah nibak masa nyan. Jadi, meunyoe takheun panyang nyan, nyang peureulèe peugah, awak jahiliyah iseumah patong beurhala. Jadi, itulah sebagai tuhan patong. Jadi, nyang kaya-kaya peugöt keu tuhan nyan meuh, nyang gasien bacut pirak. Oh, gasien lom teupông. Seumah watèe ka han ék pike lé, ka teungoh malam ka deuk, wiet boh idong tuhan pajoh. Lheueb ôn punyueng tuhan pajoh, abéh gaki-gaki tuhan, pak-pak tuhan ipajoh, tuhan hana peugah sapeue. Teungoh peugah laén. Itu jahiliyah, seumah patong beurhala. Na bangai jahiliyah. Aci neueun teuk, tapeugah studi banding mandum malam nyoe. Jahiliyah ipoh aneuk inong watèe lahé. Blak lahé inong. Nyan watèe lahé aneuk inong malèe aéb that-that. Icok bak gaki, imat, ipèh bak bintéh. Bam! Bak bintéh. Meuprek-prek, meunyoe hana maté, igeudham bak takue, jikueh ruek, itanom. Na jeuheut jahiliyah? Hana. Hana. Jameun jeuhet jahiliyah, meunyoe uroe nyoe na nyang leubeh jeuhet bak nyan. Enteuk tapeugah. Pakon ipoh aneuk inong? Karena dalam pemikiran jahiliyah, awak inong nyoe fungsi ubeuet that. Fungsi ubeuet that. Taneuk yue beuet barang-barang nyang geuhon, han ék beuet lé ureueng inong, ureueng inong hana teunaga. Tayue jak yak muprang, ureueng inong han yo ureueng. Meusi yak muprang ureueng inong ék yo teuh. Peulom ureueng inong tari-tari yak muprang, soe nyang kayô. Aci neueu saboh contoh, uroe nyoe na peulisi, peulisi agam, peulisi inong. Meusi bak jalan meureumpok peulisi agam sweeping malam. Yo teuh pahan. Bai jak peulisi meunoe malam. Selamat malam, Mbak. Malam. Neujeuet kheun dalam noe. Selamat malam, Pak. Siang. Neujeuet. Ha kan? Peulom peulisi badan raya bacut. Selamat malam, Pak. Malam. Dari mana ini, Pak? Dari sini juga, Pak. Mau ke mana ini? Mau ke Langsa, Pak. Surat-surat kendaraannya, Pak? STNK-nya, SIM-nya, Pak? Ya, hati-hati, Pak, ya, di jalan. Iya, iya, iya. Ha, ni cit ya tu. Tapi meunyoe peulisi inong malam, peulisi tari lom pakai gincu-gincu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat malam. Malam juga, Dek. Surat-surat kendaraannya, Pak? Nggak ada. Yang ada surat kawin, boleh, Dek? Ya kan? Han yo. Nyang keu maka ka lheueh jimike lé jahiliyah jameun nyan. Ureueng inong ubeuet that fungsi. Alheuh nyan tugaih ureueng inong hanya di tiga tempat, mulai phon sampai uroe, mulai uroe nyoe, meusti tapike meunyoe dari uroe nyoe, dari jameun jahiliyah sampai kiamat donya tugaih ureueng inong lhèe macam nyoe hana mina-mina. Nyoe umumnya ureueng inong inan tugaih bak lhèe macam. Ci neueu tugaih ureueng inong. Nyang pertama tugaih ureueng inong di sumur. Kubu bak mon. Seumeurah. Nyang keudua di dapur. Peue tugaih ureueng inong? Magun. Nyang keulhèe di kasur. Peue tugaih? Kubu cimangkoi. Hai bak kasur peue tugaih keu éh? Meunyoe meunan di dapur, di sumur, di kasur. Di kasur, di dapur, di sumur. Nyang keu inan lhèe macam. Meunyoe meunan, meunyoe ka lam kasur tugaih meuaneuk lom. Na lé aneuk, inong lé lom, lagèe nyan lom tugaih. Di kasur, di dapur, di sumur, di sumur, di kasur. Meunyoe meunan nyang na meutamon ureueng ramé, ureueng lam donya hana fungsi meunurot peumikiran jahiliyah nyoe. Maka leubeh göt ureueng inong cok poh maté. Nyang ipoh inong, agam seulamat. Nyan, ka, enteuk taulang lom nyoe. Ha, nyoe lagèe ureueng seumeubeuet kan? Nyoe Damir enteuk iwoe gita bak thon. Alheuh nyan jahiliyah. Mabök luar biasa jahiliyah. Mabök teuga that-that. Pakon mabök jahiliyah ijieb minuman? Meunyoe tapike keu alasan seb awaknyan jieb minuman. Nyang peurtama, Arab nyan, nanggroe Arab nyan dua boh musém. Musém su'um ngon musém leupie. Di Arab su'um, nyoe su'um di Aceh lawét nyoe hana that su'um ku. Meunyoe tabandeng ngon di Arab. Di Arab su'um luar biasa. Lôn tuan watèe 2014 uroe nyan, watèe lôn tuan hi idong nunggu, suak ipilek bacut, lôn hi idong, lôn kalon mirah iteubiet, iteubiet darah lam ulèe. Nyan dub su'um di Arab. Watèe leupie teuipot angén, hana bak kayèe. Hana meuteun sapat lagèe lam laôt. Si teuipot angén teuga that-that sampai 2015 barosa, reubah kren dum, kana teuga that angén. Hai kren nyan ubé-bé raya bisa reubah, nyan dub teuga angén. Jadi watèe ipot angén lagèe nyan leupie nunggu leupie, watèe leupie nyan untuk pertahanan tubuh ijieb di minuman. Nyang keujeuet umumnya nanggroe-nanggroe leupie ijieb minuman. Aci neueu bak TV watèe main bola kana. Watèe iplueng nyang teuhah bah keu teubiet asap lah bah. Ha, watèe ipeuhah bah teubiet asap. Nyan iteubiet asap nyan karena leupie, kon karena ipiep rukok ngon punggong. Bèk enteuk ka teubayang nyan peue pasai teubiet asap rab bah teuntèe awaknyan teungoh main bola kadang ipiep rukok ngon punggong kon. Leupie. Maka watèe leupie, aci neukalon filem-filem Amerika nyan, filem-filem bulèk nyan, filem Inggris nyan, kafé nyan. Awaknyan asai ka peugah haba biôk ban duek sab leng ie kan. Pasoe ié lam glah nyan keu seperempat sagai, beuôk sagai. Watée keuneuk jieb ié, pupok glah, ting, cret, ijieb dua neuk, ikeubah ju ijak ajoh laén. Hana le ijieb, beuôk sagai. Nyan igob untuk ngat hangat tuboh. Beudôh ureuëng Aceh, saboh jerigen sigoe jih. Meuhana teuh taturi meusidroe ureuëng. Teuntèe lé gob langét ho bang, langét u yup, lé u yup langét. Langét u barôh nyoe. Nyan kalon. Saboh jerigen meunyoe taplè lam Honda, Honda-Honda mabök. Maka Honda di Aceh le mabök. Honda keunong minuman tian. Ya Honda meutuwah nyan teungoh meuguréh.